Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Nilip along an kahumri dam. Lakhain Korapho Nilip MAC constituency keparlo Pangti Kro arong arai Kalioni River along nangkahumri. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Pobitro Rongpi atum Team Karbi Anglong do-an aphan japon linsi akhoi puta alangroi kehat along pen telong mate boat chetha pen Kalioni alangroi soding cheloponsi aber Pangti Kro alangroi along an nangsangsi kedo-an atum pen chora nisan kechopon. Doctor Tuliram Ronghang pen kethanpon ke bangso alangroi along isi a-garden mate park kangpuponji aphan sitame matha pen adim langponbomlo pusi than pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Asai angdeng isi theklong, North East along ke nangtum chiniji, laso telong pen kejui. English pen pulo lake rafting pulo, mane kachelo. Lasi, hala kachelo pulo, la kachelo lake angsong karbuji. La langsun along lok si kang, aber lok si nangkesunji. Laso nangkesunji abangke ladak Meghalaya pen cheng, pen lapen Meghalaya pen dolo, Arunachal dolo, la hini pen ke Assam along ke dak Karbi Anglong. Lasi, laso kachelo, laso kejui aphan, mane la along aprek aprek hong pen kevang atum aphan, English pen pulo lake rafting, adventure pusi pulo hala, la langroi langlong pen langsun laso kejui. Laso aphansi kapachethangji aphan, kapromoteji aphansi laso kevang. Lasi neli kamatha abangke ladak Borpung Darapung atovar non la puja aphi cheng, laso cheng pen tangdet aphi, laso tangdet pen aphi, laso tovar kangpulo Chief Minister aphan van pen, laso atelong langroi soding kapejunji aphan, laso rafting adventure laso kapelangji aphan alangli ke non ke million do Twitter si, 20 million do plus. Lasi Twitter heno lapen ke labangke Facebook ke dopiklo he. Lasi hala si pirthe amonit la chinipo. Lasi alangphan kevanji apotsi Karbi Anglong ta isi Assam along, North East angbong pa India along lason Karbi Anglong adu pu laso kapachethangji aphansi alangphan ta kevanji aphan neli mo pen mathabo. Lasi lahai kevanji aphansi ta kevangpo lalo pulote. Ako lahai ke natural beauty, mane lahai purthimi pen keman ahormu. Lahai ke padevelop aret pulote langno sidak. Laso ahormu abangke. Lake artificial mandetpo lake. Lasi ekdom natural. Mane la purthimi pen keplang ahormu si, lahai si nature ahormu si dak kapaklangji. Lahai si asai angdenglo, la me-o asai angdenglo ta. Forest Department pensi laso keklemlo ta ranger Chingbai, Chingbai Tisso, Ronghang si, alangsi patir si laso keklem asai angdenglo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta. Anke ke akaprek kaprek kenangsot asai angdeng an keklemponji aphansi. Lapen hini abangke dak all Nilip youth si kanpho kechok. Laso asai angdeng nangkedun, amahang ketingam. Laso katalon nelikan alhi sarpo lapen Team Karbi Anglong. Itum hangwa MLA Dorsing Ronghang pen chenglo, Sudhir Ronghang pen chenglo, Sudhir Ronghang. Itum a-team pensi vanglo, dak nangchetong vanglo, lasi hala kemang kaman dam itum ning sam. Atong abai ta dak party dhorom pin pensi chetong rapet sam. Kevangji an asai angdeng an keklem rapet. Oh, sir, labangso place abang permanent jitu, laso kebiji aphan itum bor-iponpo. Sebusom, itum nan laso, methang laso group pen, isi neli methang kamatha ponlo, lasi laso kamatha prekjak asonsi neli ta theklonglo laso asai angdeng ke, lasi laso kapachunji aphan ke mo nanglitum alam pen kele akam si kapaklangji aphan bor-ipon. Karbi Anglong Land Protection Committee lapen rong asar rong arat do-an chingrumpet pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi Chiti niphai 29 arni, Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Mentiso arong along tongsekot pen 1000 megawatt solar project aputhak pherangke amei kephapon. Alanglitum ahin pen bangso pherangke amei kangni pon nangkok lake kedamtang Chiti niphai 22 arni sitame pherangke amei pado ponlo. Puthot pherangke amei ingni pon thu nangkoklo puta ningje pon. Non apor ke solar project keparlo alongle ke Nagaland atum aphansi chojorlap pusi rong arat atum aphan akoi pi pon thu lapen anparta 1.75 rupees per bigha along kelong thulok ke akopailo puta ningje pon pusi nangpachinidun. Lasi patta do ave atum aphan sitame compensation abangke kadokave borjan arat aphan anke pi pon lap nangji lapen ke patta dochot atum aphansi pi pon chotji puke nelitum mentu neta chekroidun thekthe pusi ningje pon. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le angton pen arju pon-ik sine. To tangte pini media akorte abutung atum aphan do-an tame pini nanglitum lam nangkiridun theklo. Suri suri akardom mate lakha un ipin akardom nangpajir pon-iklo. Kardom. Lalo pini arni kimi kali pusi neli hok pon athe dak ilitum pachetong ke. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum kalili kalanglang rong asor atum aphan la solar project parlo aphan nangkebok pon, tangkai mon nangkepakompi, pini 1,75,000 pu alangtum kipu ke, kenang kenangji ke lake chokche alangtum methang Karbi aphan keraikom aphan kali pusi nelitum jong pon thebun. Atheke Foreign along punoi, Kaziranga along punoi, bate hol Numunigor along punoi, hadak ke amount duk, ilitum adung helong name 20 lakhs to 29 lakhs ana tangka kipi do, boipi tame nelitum Karbi Ang dak solar project parlo along ke labangso poisa longnei bete pini nelitum kache dak chesong nangne. Alangtum si lake nangpanong pisi la-an amount alangtum si nangpinei lake nelitum kachehang nang kali. Alangtum si Assam Land Valuation Act along ta alangtum si kachinilo. Halaso aron alangtum chola ilitum keduk kelak rap aphan itum imek nangbinthip. Labang ilitum komentuni ilitum kroinei. Atheke alangtum si pini tangka keduk kelak rap tangka pinei atheke alangtum hem dak pen along prek kedam lo pute kejoi ke kali. Hala dak he longle chinam le pe non nanglitum Diphu along name per bigha along hadak ke 40 lakhs along le amount do. Lason hak nelitum tame rong along tame naini mesen adin si dodam ingtunglo. Pulote hadak tame ai kom nai tame lakh ko bak along le anam chenam ne te nelitum labangso along le lason hot along le chelongle. Pute nelitum 1,75,000, 5 lakhs pute nelitum napel anla 3.5 lakh poisa nelitum kachekovar poke. Lasi lahai abang nelitum chokche lapen anpar tame damtang 24 arni Saising Rongpi social media along ke-upload labangso solar project along alamthe aputhak along ilitum Borjan pen kepahai pon Sar Surjya Rongphar alangli dak ketok junuvik atheke alangli ladak ketok ke Borjan arat atum abang ke Naga aphan longle jor laplo solar project keparlo along ke nanglitum 1,75,000 kelong ta lake nanglitum abahalu pusi nelitum aphan nangkebokdunthu. Labang ke nelitum labangso media athengno ta pinrem bolo alangli ke inut resource person pule pure ta henenelo alangli kilip pen sekai abang pulo. Lason ke komane chainong kevi amonit sekan nangji alam. Alang chainong vi amonit kali pute pilo ladak kalili kalang alam nelitum aphan nangkebokpon ke. Lake alangli pini rong ingkoi arat amekar atum aphan alangli choningri vek nangji diya chohang nangji. Atheke alang, atheke ladak kaduk ele Naga aphan longle jor ke lap kali. Pudam lonang longle kejor pu Jayanta, Doctor Jayanta Rongpi akai ahut tame hala non Tiar Jeleng alongle ke alangtum si kipi, Arleng Thedung si kipi. Pini Monsing Rongpi ahut hala dak kopine alongle along hala Bengonbari along ta alangtum si longle kejor. Pini ke-ongdung longle kejor pudam lote Arleng Kethe Autonomous Council kachari atum si kejor. Pini ilitum rong asor kejor de, aphrut mak langoi. Pini Surjya Rongphar lason kene ke chokche, lasi alangli lason ningjever pute alangliphan tame Tezpur tame keso pachelang nama. Lasi neli la ning thilo. Lasi lason nelitum Borjan arat aphan kalili kelang nangbok nangne, nelitum longle jorje. Longle kejor pute aphrut nangpak langoi. Konatlo Borjan asor longle kejor. Komat gaonbura si longle kejorlo. Nelitum aphan vaidak klardap pen aphan nangpak nangne. Lasi neli ning dukpiklo lasi. La-an si neli ningje chotpo. Lapen anpar hitame non compensation ahokpet atangka longle tik ke sangse pu neli hangdaram si neli labangso media akorte ingjir atum aphan ke ansi pachini pon thenglo. Kardom. Sar Longri Rongpi aphan areng ahu kepaso abangphu aphan sodak akangsai pivek nangji pusi asarpi asarbura atum pen kehang pedopon. Kedukdet atum osomar atum aphan toklang pacharlidunsi doctor, engineer lapen thek reset kepamandunji aphan ninghang lapen bor-i. Bonta kedukdet ajok osomar atum aphan mesen school along chotoidunji pusitame varsai avedetlo. Lasi komatne kethek kere muchot lapen akhi adat kedo muchot ahem chobidun than pareponbom pusi osomar ahem asor atum ke ning chethelo. Bonta ahem kachobiponvek atum kachenek kether kehap areng ahu kepaso pu alam ke penang an dolo. Lasonsi Langlokso Borsing Terang arong amekar Sing Rongpi atum kedukvok ajok asopo Sarlongri Rongpi arta ningkan 8 aphan Sildharampur Rupon Tokbi ahem chobidunlo lapen Rupon Tokbi atum ta mesen school alongsi padun pen lo pathekponpo pusi lamchak chipidunlo. Bonta Rupon Tokbi atum labangso a-oso aphan ketheng kechok abang arjon along amek angpram pacheklovet anpin. Laso alam aputhak Dokmoka Police Station along an lamhoi pidam-etlo lapen a-oso aphan ta DMCH along an se langponbomlo. Lapuson kebihek a-oso aphan kedukvok pu amat kelangrem pen kachene kaholo areng ahu kepaso abangphu aphan sodak akangsai pivek nangji pusi asarpi asarbura atum pen choningripon. Oh, nelitum asopo lo. Anke non abang ke nelitum ta pupu pupu lo nengke chevang bor-i bora lo nelitum ta chevanglo anke non abang ke dak hospital alongsi nelitum ta non abang ke chevandetlo. Lasi hospital chevandetlo non hadak nelitum chingba sarpi sabran ta nangchelang nangchelangdun he non, non nangchelangbomlo. Sitame la non nelitum abang ta la hadak pen ta alu ta dotangkoklo ko. Lasi sodak pen ingsai ponchet nangji ma pu ya lo la inut aphan abang. La an le pu um di sita he. Nangli sopo aphan ma lo ketheng ke? Neli sopo aphan kethengji abang ke lake hala pine Rupon Tokbi lo. Anke kechobipon ta latumsi chobipon. Ke nelitum aphan nangthanpon pame nangpare pame si nelitum ta hokpon pu ma nanglonplotlo. Anke non abang ke nangthengpi ra nangchokpi ra do. So joni si nelitum ta non chevangthulo. Anke nelitum ta chedamlo. Nelitum matha bai na pulo he. Mane neli so-an ke kecharli aphansi nangbidunlo mati. Nelitum kethekthe ajoine. Neli so-an justice neli so-an pathekpo. Pu ajoine lo he alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo nelitum nanglonplotlo. Apotsi nelitum ke la laso so pini aning matha ateng, mane nelitum matha ateng pulote sodak pensi nang-ingsaipipo nangpo pu ya lo, nelitum nang ingsaivek nangpo, aron abang ke. Ketheng abang ke neli ta tarik ta nangthan thekthedetlo. Athema laso so non ephongvet le areng keso kalilo. Abatai dolo athema nanglitum anta theklonglo, amek ban anta dolo. Amek kimi, amek ban chiklo hetlo. Neli nang-elodun chiklo 7 avelang, chiklo 7 pen. Non ko-an lo oso ta arta ta bihek lang. Class 1 pulo. Ini ke class KG 2 si padun pupo. Arta ko-an bak lo ito? Arta ke ningkan 8 avelang. Tangte la nanglitum la kosonsi abirta kelonglo? Je nangli so aphan thenglo. Abirta kelong abang ke nelitum la pulo he. Inglong mati. Amatsi la pine kono si theklonglo. Te nanglitum abirta kelong pen la oso aphan abang si lang-ik ma alanglitum? Ketheng ichok. Alangtum abang ke ini nelitum kevang ahut abang ke la si kelang lang le chinidetlo sitame pu adar si theklonglo nelitum abang ke. Hospital pen hai pon abidi? Hospital pon pini ta nang. Nanglitum aphan nanglodundet pen aphi kente si langpon nang-et nang porchingvai pini hai pini? Nangchingvai ponlo. Mane nelitum damdet pen ke hospital pon nang pulo. Vang ta vanglo. Par ke hadak pen nai pu ke rengkuli pulo si nai ponji pu ya le he. Anke non abang ke dak si nangvandetlo jo. Jadi dak press lo. Te non la oso abang koson iklo? Oso abang ke mane non abang ke asapso ke kome dolo sita la. Mane hala ketheng un phere it ano mati. Oh. Amatsi ke laso ke phere po dokoklo non puta. Non puta. Arleng do-olo pulote koson iklo? Arleng do-olo sitame hadi, arleng do-o ta lapu pherelo. Sitame amek jangpo mati. Amek jangpo laso amek keprang ahut he. Amek kepranglo pote opai, opai nangrapdun pu lasonsi dokoklo laso so. Laso mane ketheng kechok ong pulo. Halaso ketheng ahut kaphere ponlo. Laso abang komchetlo, laso mane kaphere kado kabi ajoine masi. Kaphere abang dokoklo, halaso pen kaphere masi he non puta kaphere abang dokok. Oso pen, oso aphan nangtum karju ahut nangchethan dun ason do ma, laso ketheng kechok lo. Oso aphan nang ke la oso abang hadi mane aning reset ho nangchethan pulote lapu ko mane ajo he. Ajo pe-oi damtha pu tho. Ma hadi sining ta kangdet. Anke tomon ta kethe arve ta kejang tho amatsi he. Pe kecham oi damtha pulo amat o ne ke phere ong. Oi damde pusi laso so kachethak dun tho. Amatsi ketheng. Aphrang aphrang ketheng alam, ketheng kechok pada bom. Aphrang aphrang ketheng kechok ahut pota nangchethan mane chek aphang along he. Ari lapu nanat ingnang klingsi chek aphang alongsi kok dam tang. Athak Arnam Langpi KRA aro atum ahin pen cheroktok amei kepadopon. Chiti niphai 28 arni Upper Deopani ahavar along Athak Arnam Langpi Rong Asar Amei aro atum pen cheroktok amei kepamanpon. Labangso amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke ongdung rong asar atum kacheklem nangji asai do. Bonta koson pensi methang asai cheklem peme thekjima labangso aputhak chethan chimunpon. Lapen havar rong rup kopusonsi kacheraikom thekjima lapen kopusonsi rat mekar kepangripon thekjima pu haihui chethan chimunpon. Lapen rong rup arlo jontu chopangreng atum kopusonsi chirim chibi nangjima lapen methang ahavar arlo angbong kedo-an ason koson pensi cheraikom pon peme thekjima labangso aputhak sitame chethan chimunponlo. Lapen kedamtang apor ahut Karbi Rong Asar Amei pen keparaipon Deopani aroi along kehenodak asai pen ok rilongle pu alam puthot sitame pangdakpon. Kaprek akhei atum aphan ke langroi ok kiri avarsai pipon pelo. Lapen methang akhei sitame kahenodak abi kedo ason pen ke langroi ok ripon longlelo pusi Rong Asar Amei ahin pen pherangke athengno klardak pen than pachinipon. Labangso amei along KRA Central Committee atum pen chetongdunsi bidi sore chepachoipon. Rong Asar Amei pen kachingrumpon alamthe nelitum aphan isi chini than dikha. Oh. Choro lo. Lasi pini nelitum Chiti tarik 28 nelitum Athak Arnam Langpi ahavar along aro amei ne kedodun along nanglitum reporter abitung dum dana chetongdun thek apot nanglitum mana choro pajirlo nelitum Rong Asar hoi pen. Lasi nelitum pini ladak aro amei along nelitum cheroktok amei along nelitum chingki chethanpon ke nelitum la rong 25 nelitum la arlok isi mate havar isi nelitum la Athak Arnam Langpi along lasi nelitum rong rup keklar lapente nelitum la ser korte do-an nelitum lapu pisi keklem kedam nangma piningkan isi angbong alamthe aputhak nelitum la chingvai chingsai ponlo lasi nelitum penang an asai angdeng nelitum dengponsi nelitum kacherai alamthe isi hini enponlo lasi labangso kacherai angdeng nelitum mesen asai pen nelitum dengponpo pusi nelitum la chetong sar ser akorte atum anta nelitum ridak chipisi nelitum asai klemponlo mane nelitum enponlo. Lasi lahelo nelitum Karbi Rong Asar nelitum hako pen sitame nelitum ta je Karbi arong aru pulote isi asar alar dokok. Lasi isi asar alar pulote mekar mithur dokok. Lasi mekar mithur pulote nelitum ta kachelangpon nangji kenangsot, nelitum ta kachethanpon nangji kenangsot, lapen ke rong kemesen, rup kemesen, mate ilitum kesung keboi kadokave lapen hem rit kaboche la sonsuri ta nelitum ansose akimi kepaprangponji aphan mate kechokji aphansi nelitum ta chingki chethanponlo. Lasi hem rit kachikim kaboche mate kenangsot ahormu sitame pine jontu jonwar sitame chepangrengpon nangji mate kachirim nangji. Lahai asai sitame nelitum dengponlo pini. Penang an lapente nelitum ahavar along la Arnam Langpi aroi kelidung along sitame nelitum aphrang ason thakthak je nelitum sanbur ketar lapen kepachini mek lapente laso asai la langroi along ok kiri machine pen bomb pen mate kopine pine pen bi kedo ahormu pen kiri pulote nelitum ako nelitum rong asar hoi pen chingvai ponsusi aphrang ansose parsik chet mate abidi keme nelitum enponsi kadokave rat det lapente rong asar kadokave kebi pen chingvai sarsi isi ari ison enponpo. So atengsi nelitum la langroi aphan sitame nelitum akemesen akangthirji mate ok aphan kepadoji aphan nelitum klemponpo pusi nelitum pini laso amei along cheraiponlo.